Hola, mi nombre es Ángela, soy estudiante de 10º semestre de la licenciatura en bilingüismo de la Universidad del Bosque y a través de este video me gustaría agradecerle a Diana y a la Fundación Alumbra por haber formado parte de nuestro proceso de prácticas y habernos capacitado en cuanto al manejo de niños autistas. Para nosotros fue muy importante tener estas capacitaciones porque pudimos acceder a información que no teníamos y que resulta ser muy útil para nuestro futuro como docentes. Así que muchísimas gracias y muy recomendadas estas capacitaciones. Creo que de las cosas que más valoramos fue justamente no solo aprender de teoría sobre el autismo, sobre el neurodesarrollo, sino tener la oportunidad de escuchar las historias que Diana y Ana tenían para contarnos sobre sus experiencias, para nosotros también podernos abrir un poquito más en el campo de entender que siempre cada experiencia y cada situación es diferente. El proceso con Alumbra ha sido demasiado significativo para todos nosotros, pues hemos conocido sobre los diferentes tipos de autismo, hemos sabido cómo tratar a los estudiantes, hemos sabido reconocer cuáles son las señales que todos estos niños traen consigo y así poder crear para nuestra futura carrera un ambiente como más inclusivo en nuestro salón de clase. También es importante reconocer la labor que ha hecho Diana con todos nosotros y es de enseñarnos con tanta dedicación, con tanto amor, ya que ella ha vivido el proceso y sabe perfectamente cómo funciona todo. Esto nos ha ayudado como a identificar todas las señales, todos los patrones que podemos llegar a tener a lo largo de nuestra carrera, de nuestras clases y de todo el proceso de enseñanza a los estudiantes. También hemos sabido identificar algunos casos que hemos percibido en las clases y que no tenían un diagnóstico. Gracias a las clases con Diana, el proceso ha sido más fácil, como saber como, bueno, ya identifiqué qué es lo que tiene mi estudiante y así como contribuir un poco a que se tome en cuenta la clase de autismo que tiene el estudiante. Todo el proceso ha sido maravilloso, hemos aprendido demasiado, estamos completamente felices, satisfechos y contentos con todo lo que hemos adquirido durante todo este proceso con Diana.